Mitku pukridagi machabu kokhatli. Mi la ani haibani nangbo karo omi. Pikchu iroiraga lairi. Ngaiko karage ba. Ngasine nangko natai jaru ko ina. Pikchu sukarakle. Adubu amuksu iroiba chena ba haiduna dauduna lairi. Tombina. Icha thoibia. Mi la isi satkragane longdaw tawgera leptaw tawgera tawne. Chalo amta loisilu chone. Mitku chayama pairaga. Phana di phubani. Kem the kana deba. Chalo yam thuna. Imung da thamlaga thoktana bahaiduna mapanda thong lonsinduna thamli. Laimana. Muthi potu pusila o. Muthi support chay mayamdu thangzilai. Mitkuna. Ini khoshi yobiri edana changbiro o. Laima khoisu harau nang ha wari watai tauri. Laima Pikchu laibrana khoyeng yengi moi thongdu lolaga lairambadu ubada. Ibema imodi. Mikusu nokmi tauraga tombide yengi aduga. Ine laye mungda. Mutina. Kaino thongro lisibo kaigino. Mikusu thokumai. Huyang awba malaye adugini bungo. Mutina. Adudi thonga sase misi aga dasata ni ba. Mitkuna. Tombina. Nupi chalo thoibi buthoro. Mitkusu imung da changai aduga Pikchu bu yengi ka manung da lairamdre maning do phawdok laga lairamle. Mitku pakhatpana loire Nina kainong khankrani khaladuna masu maningdagi prabrap tholai moigi awang thangmada leiba pukhri da chatli Amitana Pikchu sidai kok rupaga aswaida phagalo ngambre yengeba Pikchuna Chatlo he sidi na kori ne khutkapi na kapaga manai kaino Asi hairaga Pikchu lupi Mitkuna Hai chanda nubi nanga sidi hat patari dana khangni ngasi Pikchu yam pakhatna Mama ai tawraroye matungda tawraroye Mitku sawbada loire chaiduna phudoigi kanda tawri adubu upai leite Pikchu na nganu irupadawna koire leidana lei Pukhri duda laknabaga karemnabaga muktoiba Pikchu mama bu hinaw machadawna khallabra khangde Sarak sanabadawna tawri Mitkudi hena tinbi hauba haibadu oire khoidok thitpada loire pungdi phanayamna haukrabani Mitkusu sawbada loire nung khara khullaga Pikchu da pop pop launa thomli Mitku maya chiklaga ngasidi nangda halage ai jel da hawai charasu charurage Pikchu kappaga ko kai batare hingchabi lohongbada sakthirani Mitku kemtaga tade Pikchu bu tana dana nung khullaga thomli Pikchu sunganu dawna chup chup lupaga cheli Sum thomlambadagi nakandagi nung khunduna pirai Mitkuna Ngasi dilemna tharoi masi ngangse Nakandagi Tharoi dongni Mitku sulai thorai nakanda lairamliba mayamdu ubada khangprek khangi Lai makhoi kanagi achau tumbi loina lairammi Pukhridagi Pikchu kappaga laurai Baba ai bumta kanbiyo Lai makhoi di ngakna kaino sibu ai ki mauduro Tumbi ikaina mane mada Lai mana kaino hairi sibo khomnamba koklaba anganglo sibo asuk angang ori sibo Tumbina Aina ngang oiri haiduni sardi Achawna Sidi yam angang oi manine Aikhoi bu pap ka pudana Masana cheng chongdana hongba sunate Lai masu machalu hongba kai gadra khanduna pakhatladuna Kaishu kaide kaino Aikhoi gi matamdadi chahi train thuidani yum panarise Madi chahi tranga susure hat ki tuke haiba sunate kaino Icha dawna nungaina thambine Mitkuna Angangse kemta hitabani ado ine ai kinom ta hayauge Achawna koiganu hekta hayune
Mitku yam tapna. Aigi chanu pise. Yam na mangau thibani. Fazana loina biyo. Sega maiga takpiraga. Thazadana tunglomdagi. Madugide kem to wabigano. Ai lairi. Luhongbaduda thujinse. Muthina. Dari. Mafam kudingi manam namdana thilairabo. Nganu machasidi loirene. Henry ngasaidagi ubu urude. Picture na ising da tawriba mayam da ubada ngakna mamitu lauthoklaga. Angang. Picture na. Aya kaka. Henry na. Kakalo. Tinfaga chikputare ne. Picture na. Tinpa phagi na ngasaide thirini. Henry na. Loire dana. Kakalo mi nangbo. Picture na. Ai sidai lupaga noigi manakta phagolaki yengo. Asi hairaga picture lukre mayamdu yengdana lay. Muthina. Kaida laikre mangkre ne sidi. Purang anu de heline. Henry du phanayam kuina phagolaktabaduda pakhatna. Kainu phagolaktre. Iraknaraga leirambu tare. Tombi kemta thausadana. Kaida irakna doino. Laina pamdaba angangni. Mitkuna. Laigane mauraga kiraga chelabani. Hainaringai tanjadu maktadani. Picture du foot phaugalai. Aduga maya ihi higatlaga. Kamdauwa. Henry na. Oi, yam thuna karo. Angang nang chai chani ko. Asumda makoishu ngayak wari watai tawraba tungda. Henry na. Yaroi, nang phone pa henba kanaroi. Picture na. Kanani ay siyam kanabani. Ado angang kaka chatlagi ko. Hoy kaka, ado luhongasi ko. Yumda kuina laibase. Akoy mama na phukbada sidoreba. Henry nokmi tawraga. Kaka chatlagi ko. Bye bye. Achaw koisu yam thuna luhongnaba hainai. Laiba ningthokaba numit asida lepnare. Namidangi matamni. Mitkuna. Thoibi chak sarasi lao. Picture na. Ado mama, aikoy inawdo karam kanda pokdoino. Mitkuna khwaidagi sawningba wahi hairabadi pregnant oibagi maramda palakpasini. Masimuk sawningba laite. Angang nang ahiyapa saradine chailakni ko. Ikairido. Ay sumainaga tarakdoini. As yam ikaida. Ahalgi maongda machinga khumlaga nokliponi. Mitkusu picture gi makokta kok laung hatli. Nangasine sini ko. Tombina. Thoibi nang handaki Monday numita luhongdore ko. Picture masada thugatpagi maongda. Ha, kari asingba. Mitkuna. Mani nana khurido mama ne phakchela kaino hapigi ko. Picture ngayaktang tumina leiraga pidring chonglaga. Aya, ay luhongdore. Ay mingon tamuge. Asi hairaga picture hotana chenkre. Khambaga amata nangaude. Mitkuna. Nupa, masi hatokpra phumbra kainom tawdadi yaroi ko. Tombina. Gyan ga tazade da ko. Masi angangse. Awangi ta to makhoi dasu. Inaw phangdorena sandoga lairamine. Aidiba pialabani ko. Chalo, amta kaur joba. Ai khangba ngamdre. Malaknani khanbadane. Hayeng migi mayumduda karibu thoklagaba. Somdana picture mamana bigi yumda changlaga. Amita, ay kainom habiura. Kaino ne, penjaida, ahingsida butka thoiboy ningi. Adura, ay ne luhongdoreba Monday numita. Aseng bro, nang bo? Mane, nang silakira. Kaino, kay di nupa, nang mo nupa ka koy bro. Koy na, mi kaka koy nang nakang mo nate ko. Asi hairaga hotana chenkre.
Asumna numitu hokre. Henry mamaidu kebaga maubaga amuk taiba loire. Parlarga changdana chamtho khotoktana tauri. Somda pictuna. Kaino mi longa doini. Aduna marbunsa pena sanhauge. Iroi basu penjpo iroi doini. Mikuna. Hey, nang bu hayeng da ngai da bani ne luhong do ba. Mi gi mangda mapan thoklon hai bani ne. Tombi suklap tawraga. Phuaw na dana leine. Mama, nang bu glycerin kaidu khara yamna leiraga ne. Tap ta hapaga nongma tingaga thamu. Hayeng da ngai de luhong ba. Picture ngangi badu amata yadi magi thokpa hairei. Luhong adi kemda tawba fangaroye noina khangma nate. Oh, nang na yamna khangi ba? Khangi. Ado mama, nang na sida utup ama lengaga thamise kaigino. Aibu sida adum yalaga thamdoiro. Mikhodi picture ga ngangna bangamdre sauning na khumrai. Napad hanguro. Picture na. Ngamarajo. Mama gi nupadi mama na. Ai gi nupadi aina. Okay. Picture karimta ngangna bangamde. Ngangasu magi thokpa khumli. Mama ga mapaga na thonglo laga thamni bani. Hat patupadawna mangaire. Mana koi lau laudana laikai wa thoktum oi. James kapladuna. Picture haiba ngangse. Afaba nupidi nate ko ma. Kokchauna. Nate. Aidi khangeba. Aduga nang nasu pamsilaktana. Kalak tumpili. Aidi nupi koire. James kapladuna. Ai nupi gamta thiroye. Punsigi thiroye. Nangbu hozi nupi thibe wakhalga khaliba. Mata nangdi nushibase karam kane khangake. Kuijeda class 5 adai dagi khange. Ado aidi aine gyan tarakpadagi nushiba aisha masak kaino khangaga lai. Ado ima puknung dagi yarok poiram do male. Aisha yam phatreda. Kokchaw ngakna. Kaino masibo. James hik laukhe kaplaga. Migidi laikta kaida sanabada khutsa haibada masagi telen lei hai. Aigina nusibada. Matao ayum gamta palaroye. Sia kemta wagano. Natao leiri ko. Pharaga laudongni. Asumna matam di haukiramni. Khaurang na ngaizaba khutsa thektuna pazaba ngasidi mangda leirare. Picture laikana lengi. Angang oivaga heitraduna makuta yatumna thindatli. Oi masire hingchaba ainga maroi leilengbaga. Asi haiduna langthorai nakan leiba angang aniduna. Kainu che picture. Picture na. Noyani lengosipuna ainga maroiba. Cameraman duna. Kai matauno. Ine noy angang si chen kidore. Leiriba mayamdu mathuba phunare. Mitkusu prap thorak laga. Haima kaino tawrisidia. Sibu to hoiba thabak lo. Picture peri peri tawraga. Khudka loina sigaire. Mitkusu themla I. Ichadi maramokpani lengthose phateba. Picture makhutu chuplaga. I loina thoe noina khangma nati. Mayam na ngangmanbadagi picture su upai leitre. Leidu namdana lengle. Mi kharanadi hainari afabadi oiroi haiduna. Picture hoisu cha ising chaba loiraga ngaktang leiraga kenaba ngairi. Poloi setpiduna. Kanya kadaino kenaba tawrage pungse thengi. Mitkuna. Hausikta sida leiramdaine. Thaibi tabro. Mitku kaudana thorai. Adubu leiramdre. Mayamdu pakhatnare. Tombi yamatha sana. Masibu kadai chatkhrazano. Kangkhadaga lot pra yengu. Maningi yongchaktaga karaga lotla leiramni yengu chu chalo. Cameraman duna Henry da phone tawraga paudu pi.
Somda Henrysu kanna keribani phone lakpaduda paikhalai. Kai lere? Cameraman du yam pakhatna. Tamo, kai nya mangkhre. Kai de lekhrabano khangdiye. Henry ngasaidagi monda nungaina sagatlamba mayamdu pumnamak kaikhre khonjen nikna. Kai no harisibo achumbro kai de chatki haige. Khangdiye tamo kemta hairamdi hai. Ado mi kharang na ngangnabadu angangdu masana yade haibra. Adugi lotki boiramni hainaye. Henry su kairaba thamoidu themjinnaba kan hotnaringai tanjaduda dongi khonjelsu kanna yeirei. Henry thingduna leiramba pi adu lepa leitana chentharakli. Dongi khonjel tabada thamoide henna chaina pibagum thokre. Phuk hagolaga chattoigi tawi. Achauna Ibungo ngai khone aikoi su pawdo tari. Ipana ne police da paw pikhrabani. Kemta khanganu nangi loishin bam tokpodo loishillo. Henry magi yai faraba numittuda miludagi pirang sintharaduna. Baba mabu kadai da leramgane ai leiba ngamdre lohongbase to asu yai mabu phangnaba thise. Leimana Ibungo kapkanu phate karimta tawrase police na ne imawdo mafam khudingi thiba hokrabani. Asi hairaga Henry magi firoldu loisilli. Henry di kapalepti mangolda jatra tawnabu puthorakpada dilamliba miyamdu ubada hena mapukning nushirei naupagi mahut kapana mahut sinkre. Somdana mikudu ipai thipai hore. Tombina Mama angang do thiyo hairaga kaino nang tawrido kaino ba hajipo dugi matamlo. Mikhu toilet manungda leiraga hikik laukai kapaga hairei. Kaino icha mangena khonga amta hamano hairo chitlo hairo. Yare tholo ne nangwa police mayam sinasu khunse otana thiribani ne hauze. Anta ngai kho loidore. Ngayaki tungda mayamdu thiba yaba thiraba tungda Mikhuga tombiga yam chingnana moigi haraubungda lai. Mikhuga tombiga ngakna mamitu lauthorei. Mikhu makhanauga sagai kheti khatana laurei. Hai chanda nubi. Tombi phaizom du takhatlaga maya chiklaga. Masi wathibi macha se somdana luhongbagi isai sakpisingna isai sakpa hawre. Aduga mana sida marbon sana leramene. Mikhuna moigi police kado kadaino moina thiaga leite haidubo. Nakandagi police nupa amana kadaidagi luhongbagi kainana sumaina marbon sanaramni di kanana khangduiba. Picture makutta pairamba marble du laktana lanki aduga yam kina. Baba ai lanjare ai matung tawraroi ngayaktan sanhauge tawbane luhongdringaida. Asi hairaga chenduigi tawi phudorena. Tombi yam pakhatna nate kashu tawroye phuroine thoibi chen kinune. Picture peri peri tawraga khange pullaga phudoigi tawrido. Mikhu yam nushiba wahaina themli. Lao thoibi noi kakana ne nangbu ngairaga lehorabani. Picture na asengba kakana ai lawba laorabo. Tombi na laorabani lao. Mikhuga tombiga di puningbana loirabani. Adubu phuroradi yumda ngasigi halaklaroi khanduna tumina laishilli. Namdana pusilai makeup tawbagi ngairiba sweetie duna. As kaina chenkri kailirano sibo. Mikhuna Ibungo lae. Sweetie na kadi himchabi nangna ingonda ibungo kaina. Ibema haige tawo Sweetie kaugi kau. Mikhu makokadu ichau chawrabani. Makhut ani duna maraibakta lolaga. Oh ibema yare kauraroi. Picture purpose sansilaga kebagi thariba phak aduda kakhatkre. Sweetie na hai kaide angang no ne khumo chamot siga mi kaina ke phamsida ne chalun he chai chani ko.
Tasengbadi ngasai kundo lengbana atopana kebani masina khangdabani Picture na sakta siga yong mathun he man khe Sweetie sauna kana lege siangang se amta puthok ka chalo ahelar si tawre Mikuna kai noi bema mane long doi se Sweetie mathabak phuraga hoi mai bema kari no sibo phamungda mathibo phairam gini ye mana poksi pai jiba gak se as tukache yamna Picture pairaga Awai kira Chalu ni he bola ania Iruga do singnam tu ijok jo Aine nang keba ga ngamoy ko Ado ine magi manapsi phasanam ta sipiyo Picture makhong makhut ka do kabak hamaga lai Aduga keba hore Somdane Henry kappada loire Tanjadu da call tarak laga hairakpadagi Henry haraubana chatra tauraga Picture bulau bulagli Ngayaki tungda luhongfam yauraduna Pot pubi mayamduna Phazaraba phizet laiting tawduna Paring sana changai Bordusu phazana oglaba tungda changai Nushiraba dongi punglon chana Henry ngasidi changdam ningai laitana changai Lairiba mayamdu Henry ubada mamit kupkani haiba kauri Somda Picture di dongi makhon tabada leiba yadre Poloi setpa loidriba mana mayamna bor yengnabani haiduna chenthoknabaduda masu yengningdana chenthorei Aya kaka se ngasidi yam phajaye Henry di urudi magi marup amana Kaino bai noi sai natro poloi thanga chenthorei se Henry su yam ngakni yengthorei Imai Picture na Kaka Tu aishu Mayam dungakdana wari na bada loire Noktaba mata yaudre Mayam sangdana Picture ba imungda pusilai Ngayaki tungda bor puthokpa loiduna Kaina su puthorei Isai sakpi nupiduna Picture da Ibema aigi tungsida yam tapna inarauko Picture su sum tapna inai sum chatlambadagi machinda solai ngamare jo kaya da tapna chatlino mathun sida kawdoine na ngasi Picture hi karaktana prap isai sakpidugi mamangda chatli aduga poloya chawbodu thanglaga gurung cheli mayamdu khuba khuraga nokpada loire Henry di magi marup achawasa kaya su laibani Ikai bada loire mado mayai duda famlaga Lai chaiba loiraga lai huplamdaida Picture su famli Picture tumina luktaraduna lai Henry na yam nungshina tapna mangaktu inkhatpi aduga mana mayada changsilaga Nangaktu haigatpa yadabro angang Picture su yam lotna tapna hairei Kaka nangse ngasidi khufazama Mayamdu lila kumhaidu mangairi Isai sakpi nupiduna Yadribo lai huknaba tawrase Borse naba nupadu noklaga Sigi matang si yauradi ai yaudраsu yari he Picture laidu yam phajana hui Henry su tamna hulai Matamdi sum haukre Lohongbadusu Picture na khara samjinkibaga loire Imungda kwalanbagi pusilai Henry gi marup amana ngasidi aikoi borne heleko Amitana chelu heada aikoi Picture na hena phajai Atopa amana Amita da laknerei Nang ni helida aikoi song siro Amita angang naga oire ikaiduna makutu chiklaga lai aduga hairei Hanuba saktasiga Kwala naba amadi thoidring inaba loiraga chanaba tawre Anitana Kakabwar nang phuge Asi haiduna khutum taraga tharei Henry namundana thektora aga Ayo ai sire Noi ai furabani nane Noi namana bisu kapatare dana Picture ngakna
Kaino, ai fudoira. Ai di kaigi kaptoiba. Ai ngamare, noidaga lakpa. Henry na. Ai di ba. Natiye, kaka na furoye, phagi tobane angang. Picture suktok laga. Adudi promise to. Promise. Mitko kap laga. Imagi bema. Nang nakok phawba chikkanuko. Ahal sing na haiba loina iluko. Picture luhong le haiduna kapi baza nati. Ti oida. Mama, ai chatlage ko. Bye bye. Asum na loiraga nupa mayum yauri. Nupi mayum gi miyamsu nahaktang leiramlaga hanakre. Henry koisu chawa thakpa loire. Yu kharadi thai. Magi marup sing chatkraba tungda ka manungda changai. Henry na. Tabra. Nungsibe macha. Picture di leiramdre Henry su koi thi thiri. Kaino duba. Mayumda muk chen khajalo. Gari maningdaga napaga. Ai di ba. Imoinugi moongda kang kada muk thidora hajupa. Henry kachin koya kang kalukada thiba yaba thire. Adubu leiramdabadagi mama khoigi kada lai. Ma. Laimana. Kaino nang tawrise? Henry ngakna. Kaino, kaidawrage? Aikoi nupi mangkhre. Achawna. Ibunga, nangna khalisi kaino? Aikoi bu chophange haibra. Laimana. Nangna yu thaklaga mabu chai haisi kaigino. Henry yu khara thaklamba dupau ngawbu hankre. Aduga. Aina mabu phuba. Kadai chatkre? Picture su phurani kiduna phamungdagi fan chongtharai. Aduga kenta hairamdana praprapka da changkhre. Henry su sauna lai. Aduga thongdu chena lonsinli. Kai bo hojikida. Picture peri peri tawraga hairai. Kaka, ai soikre. Ai kaka ga tumba tanbagi buboka pupugada haisinbane. Yam thuna kakalo. Asi hairaga Henry khudai hungdoi. Picture di prapap chenthok aswaida lepaga leire. Henry phamung karaga. Ai angang phuning de ko yam thuna law. Picture kakngang tawraga. Nang nei bu phuroi haiba natro. Promise ka tawri natro. Phudanaba. Picture su upai leroi khaladuna prapram lai. Machinda su solai. Chintininge da ai. Nang lamam henbra. Hende. Henry picture bo matha nungda chena konsilaga. Kaigino nang da sunung shiriba. Picture pairaga. Ha, taningdi. Oh, ai saurage. Makuttu khasaida thammi. Picture khara handok laga. Sauning sauna. 5 ki manungda ko. 1 2 3 4 5 Chinthira anise yaraba. Ahing adu anidu tummibra tumjibra khangdana hokre.